Hello, dam maw Zomi, Tedim Post pan hong muak kik ung. Tuni tangkha ni 28 Nipi ni, September kha 28, 2025, kalkhat sung thudangte genkikna hong nei ning. A kihel ding thulute in, Paletwa Township ah kitelpi kibawl zo lo ahih manin Khumi National Party min tawh makai kidemna ah mi khat bek kihelsak zo. Mindat khuapi ah vanlam tawh kidona huhau in inn sagih kisia. Daikhua ah natgual hangin cina mi kibeh laplap a zatui kitangsam. NCC in Chin State sung kitelpi bawl theihna munteng ah a kidem dingin min pia khin. SAC makaihna tawh a kibawl ding kitelpi ah Chin State pan ZNP party kidem sawm. Chin Brotherhood ukna nuai-a om kitelpi a bawl sawm khempeuh CB in kham. Chin State Paletwa Township ah 2025 kitelpi kibawl zo lo ding ahih manin Khumi National Party min tawh Proportional Representation System zui-in kitelna ah makai khat bek kihelsak zo ding uh hi ci Khumi National Party makai U Aung Ba in pulakna nei hi. Khumite a tamzaw tenna mun ahi Paletwa le Chin State sunga om township li ah kitelpi a kibawl theih loh teh mun dangah kidem ding haksa hi. Tua huhau in party vice president ahi U Kan Lin pen telcing makai kidemna ah a kihel dingin min a kipia hi cih zong genbehna nei hi. Chin State Mindat Township khuasung mun nih ah SAC in September kha 21 nitak in vanlam pan bom nih vei khiat uh a khuasung mite tenna inn sagih kisia hi cih thu khuasung mite tungtawnin kitheikhia hi. Nitak nai 9 le minit 42 hunin khat vei le nai 9 le minit 50 in khat vei khiat uh a bom tang tang li pha hi cih zong pulak uh hi. Chin State sung Matupi Township, Mindat Township, Kanpetlet Township le Paletwa Township te gamgi a teng ahi Dai minamte tenna Daikhua ah natgual hangin cina mi tam mahmah a zatui zaha kitangsam mahmah hi ci khuasung mite tungtawnin kitheikhia hi. A si bel kiom nai sam lo hi mah le cina kibeh laplap in kitam mahmah a, a na nai lote zong na ngeingai in a kilawh thei nam hi ding hi. Zatuite lah nidang sang a zah nga banga tamzaw in kilei kha ahih manin khuasung thuneite kiangah zong zaksakna kinei cih thu gen uh hi. A kitangsam zatui zahate ngah ding mah lunggulh pen hi cih zong khuasung miten pulak beh uh hi. A neu a lian in malaria, dengue fever kinei ngeingai a, tukha ni li ni huam sung teng in naupang mi nga bangin sihlawh hi. Naupangte sihlawhna hong pian ciangin pilsin sangte themvei sung kikhak a, September kha 22 ni in sangte kihong kik ta hi. Myanmar gam sungah SAC makaihna tawh a kibawl ding ahi kitelpi pen Chin State ah zong kibawl ding hi. Chin State sungah a kibawl sawmna mun khempeuh ah New Chinland Congress, NCC party in telcing makai kidem dingin min pia khin hi ci NCC makai U Su Thet in pulakna nei hi. Chin State sung telcing makai kidemna ah a kihel ding mimal tengin Hakha Township pan Pu Reuben Hmung Pyithu Hluttaw, Pu Khaw Lian Kam Amyotha Hluttaw, Pu Cia Thun Amyotha Hluttaw, Pu Lian Ceu Pyine Hluttaw, Pi Masi Hniang Zi Pyine Hluttaw le Falam Township panin ah Pu Khaw Lian Thawng Pyithu Hluttaw, Salai Ngeh Pi Thian Uk Thang Amyotha Hluttaw, Pu Bual Sai Lo Pyine Hluttaw, Pu Siang Nei Mang Pyine Hluttaw te hi ding hi. Tedim Township panin ah Pu Cin Sian Piang Pyithu Hluttaw, Pu Dal Khai Khan Mang Amyotha Hluttaw, Nu Cing Ciang Vung Amyotha Hluttaw, Nu Vung Huai Kim Pyine Hluttaw, Dr. Vum Lian Thang Pyine Hluttaw te le Tonzang Township panin ah Nu Lam Ngaih Huai Pyine Hluttaw, Pu Thang Za Mang Pyine Hluttaw, Thantlang Township panin ah Dr. Van Hmun Lian Pyithu Hluttaw, Pi Thual Cia Pyine Hluttaw, Pu Ni Kio Pyine Hluttaw le Paletwa Township panin ah Pu Wei Tin Amyotha Hluttaw, Pu Su Thet Amyotha Hluttaw, Pu Sene Aung Pyine Hluttaw, Salai Khuai Yan Pyine Hluttaw, Mindat Township panin ah U Shing Thang Pyithu Hluttaw, U Ning Shing Amyotha Hluttaw, U Thang Ling Om Pyine Hluttaw, U Thang Aung Pyine Hluttaw le Matupi Township panin ah Pu San Min Pyithu Hluttaw, Dr. San Lin Amyotha Hluttaw, Pu Ro Lian Pyine Hluttaw le Pu Paw Lu Pyine Hluttaw cih teng Chin State panin ah a kihel ding uh ahi hi. SAC makaih kitelpi ah a kidem sawm ZNP party in kidem dinga ka ngaihsutna munte uh bek vua telcing makai kidem dingte sayin pia khin hi ung. Tua munte ah mekuang kilui theihna panmun khempeuh ai dingin a kidem dingte min zong kipia khin hi. Kitelna makai UEC te in zong hong sang khin uh a, kua teng kidem in mimal bangzah pha ding cih pen October kha ni 4, 2025 khitteh tangkona neih sawm pan ung ci-in pulakna nei uh hi. Telcing makai kidem ding a kuamah peuh makaite in a munmunah September kha 23 ni pan October kha ni 4, 2025 sung sittelna nei ding uh hi ci UEC pulakna tungtawnin kitheikhia hi. SAC in hong tung ding December kha 28, 2025 panin kitelpi a bawl sawm pen mipite lunggulhna tawh kituak lo democracy tawh a kilehbulh gamtatna ahi hi. A thuman lo kitelna bawl ding a hanciam sung mah un khangnote man, mipite simmawh, galkap ukna bang thukhunte khunna hang le mipite tanga a ding partyte a kihel lohna hangin hih kitelpi pen thuman lo ahihna kilangkhia hi ci-in CB in pulakna nei hi. Ukna buluah SAC te in tu bek hi loin nidang pek pan a hunhun in mipite simmawh in a bawlsiatna uh thusim lo khualna nei loin mekuang a lui sawm partyte le mimal a kuamah peuh CB in thu hong khen ding hi. Mipite zong hih me piakna ah a kihel kei ni ci khauhtakin pulakna nei uh hi. Chin State ah SAC in Paletwa, Kanpetlet, Mindat le Matupi Township te ah kitelpi bawl lo dinga, Thantlang, Hakha, Falam, Tedim le Tonzang Township te ah kitelpi bawl ding uh hi. Kei ka min Cing Khup hi.